Kagibdanti na pertengan a kampanya kontra iti illegal a droga. Dinadal ken inuram ti PDEA Region 1 tinasruk 186 million agatad ti marijuana plants iti disputed boundary area ti Ilocos Sur ken Benguet. Kabiyatan na nakumpiskar matlaang ti Dagupan City Police Station tinasruk 1.1 algatad ti illegal a sigarilyo. Report maniwod kini Dayan Monica Tukay. Tinadaol ken inuram ti Philippine Drug Enforcement Agency Region 1 tinasurok 186 million pesos agatad ti marijuana plants iti innem nga aldaw nga operasyon da iti disputed boundary areas iti Ilocos Sur ken Benguet, partikular iti Barangay Likungan Sugpon, Mount Buaken, Mount Liteban iti Takadang Kibungan. Iti report na diskubrida iti 144 a plantasyon iti marijuana plants iti lugar nga adan iti land area a 106,500 square meters. Nasurok 600,000 na pidaso ti fully grown marijuana plants nga agatad iti 125 million pesos. Nasurok 211,000 na pidaso ti marijuana seedlings nga agatad iti nasurok 44 million pesos. Ken 135 kilograms ti marijuana fruiting tops agatad iti nasurok 16 million pesos ti inuramda. Impatang ti ahensya apasat daytoy tinapaertengan a kampanyada kontra iti illegal a droga. Kabayatan na, tiniliw ti Dagupan City Police Office ti duwa nga individual kabayatan ti impatumpalda nga anti-smuggling operation ijay City Bliss Barangay Bunuan, Binlok, Dagupan City, Pangasinan. Ti duwa a suspect ket lalaki ken residente ti Caloocan City ken Villasis, Pangasinan. Iti intelligence report ti pulisya, maatap nga agibabiyahe ken agilaklako ti duwa a suspect iti smuggled tobacco products iti syudad ken kabangibang a lugar. Gapoy ti dayta, dagos anang ipatumpal ti Dagupan MPST entrapment operation ang nagresulta ti panakakamag ti duwa a suspect. Kabayatan ti operasyon, nakumpiskar da pay ti 26 a karton a naglaon iti illegal a sigarilyo. Amin dagitoy ket agatad iti nasurok 1.1 million pesos. Naipaimamatan dagiti illegal a sigarilyo iti Bureau of Customs para iti umno disposisyon ken panakaipila ti kaso kontra iti duwa a suspect. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.